Pamiarsa, para angga usaha mikro kecil dan menengah UMKM ring Kabupaten Badung sampun ngawit mauwah antuk nglimbak ring sektor pariwisata. Angga usaha akeh sane milih sektor pariwisata tur nenten kedaut nelebang sektor UMKM sane kalimbakang daweg pandemi COVID-19. Kepala Dinas Koperasi, UMK dan Perdagangan Kabupaten Badung, Made Widiana maosang, ritatkala pandemi COVID-19 nglimbak, wilangan UMKM ring Badung dahan nincap saking 19.000 ring warsa 2019, dados langkungan 40.000 ring warsane mangkin. Wilangan inucap rauh mangkin sayan tedun, sinarengan ring tengahing kahanan pariwisata Bali sane sayan matangi. Manut dane, akeh krama sane nelebang sektor UMKM anggen ngruruh pangupa jiwa ritatkala COVID-19. Para pamikarya mautsaha mungkas lah pamargi sakadi nglimbakang usaha kuliner ngangge sistem online. Nanging pamargi usahaipun inucap nenten rajeg kalaporang olih angga UMKM sane ngawinang paiketan dane meweh antuk molihang database anyar indik angga UMKM sane kantun nelebang usaha inucap ring lapangan kantos mangkin. Punika mawinan ring galah pungkuran pacang kausulang mangdane sida molihang wantuan marupa bebas ongkos kirim ongkir pit prade para angga UMKM nyadia ngranjing ring platform digital sane sampun kasiagayang antuk ngwantu pemasaran produk para UMKM inucap. Malarapan wantuan inucap, Made Widiana mastikayang para angga UMKM sayan aktif nglaporang anggannyane ring Diskop UKM dan Perdagangan mangda database sayan anyar miwah valid. Puniki kamargiang santukan wantuan pacang kalimbakang anutin database sane wenten. Pangupaya inucap taler sapisanan pacang nyokong kawentenan UMKM ring Badung naik kelas, sangkaning produk sane kawantu inucap sida tegteg tur maning madue daya saing. Parwata, Bali Post, nguningayang.